došla sam na trening radionicu. Radimo putem igrice Minecraft uređenje prostora oko reke Ibar, odnosno na severnom delu Mitrovice. Naš cilj je da sredimo taj prostor onako kako smatramo da treba. To je neki vid radionice gde učestvuju svi građani i na taj način pokušavamo da rešimo probleme kako bi zadovoljili sve potrebe, da kažem, našeg grada. Trigu tani portani nukoš njendje trigu heč. Ma spori još pa pastor ti ja. Do me thon trigu më bëhet çdo të shtunë dhe pas trigut nuk pastrohet edhe nuk shfrytëzohet prej qytetarëve pjesa heq. To što pravim stakleni most kroz koji će svi ljudi koji prolaze preko njega moći vidjeti reku ispod sebe, a nalazi se iznad nje. Ne jem to kriju, ma shumë hapsira gjallë për ta, mënyrë që me pos mundësi ma shumë të trind, me pos vend për rekreacion edhe me pos hapsira publike.